Welcome back to Lily and Strangers, where I'm forced to talk to people I don't know. In case you care, here are some keywords you should know. Temprano. Ventana. Oír. Despertarse. I'm Lily, and today we have another person here to waste our time. Hola, me llamo Santiago. Usualmente mi familia y yo nos despertamos a las 7, pero a veces no me acuerdo de cerrar la ventana. Entonces me despierto a las 6 porque oigo a los pájaros en nuestro jardín. Los pájaros se despiertan temprano y cantan por horas. Los pájaros se despiertan. Yo no puedo dormir y tengo sueño todo el día. You don't want to hear the birds? Maybe try remembering to close the window, Santiago. It's not rocket science. See you next time, or not.